hallelujah. Madaydayaw ti Apo iso nga dia iti ragsak nga patuloy nga marikrik nami. Okay, iti daytoy renabii gapu iti panangiwarwaragawag iti naimbag nga damag numan pay hallelujah kaslang alanganin nga oras, kaslang adu dagiti laped, okay, kaslang medyo adu dagiti banag nga dapat nga ikkan tayo pay iti oras na nga agiyaman tayo ta inikanda tayo ni Apo Dios iti ragsak tapno iti kasta ket maibingay tayo tinaimbag nga damag. Hallelujah, kada tayo amin madaydayaw ti Apo. Hallelujah. Okay. Nauli na kita text yung kakabsat. Thank you, Lord. Pero kita ipaten. Dumdumnigak na imbag na Rabiyo, Brother Eddie and Pastor Ariel. God bless you. From Counselor Isabelo Popo Cosalan. Amen. Okay, thank you, sir. Thank you, Lord. One time to katagkapi tayo. Okay, so ituloy tayo ditoy naibingay tayo iti daytoy napalpalabas nga aldaw maipapan iti panagdengeg iti timek iti Dios. Okay, so nakita tayo kadagitoy da nga adu nga scriptures nga awanen kada tayo iti makuna nga mas special wano kumbaga isulang iti katungtungtong iti Apo, okay? Ta iti dahan nga tulag nakita tayo nga haan nga mabalin nga ti Dios katungtong na nga diretsa wano ibaga na ti kayat na nga ibaga iti tao no diket aramaten na iti propeta tapno iti kastaket mangegan iti tao ti kayat nga ibagan iti Dios, okay? Kastamot iti tao nga kailangan da iti padi tapno mangibalaet kadakwada iti Dios. Ngem nakita tayo iti daytoy baro nga tulag iti ayan tayo iti tiempo tayo iti oras tayo kay nga babaen kini Kristo Jesus anytime anywhere. Okay, ket mangegan tayo ti timek iti Dios. Okay, isu nga uray dagiti han nga nagpamati kini Kristo ket patuloy nga maiwarwaragawag iti saon iti Dios tapno iti kasta mangeganda haleluya iti mensahe maipapan kini Kristo mangeganda iti kinapudno iti inaramid ni Kristo nga natay kay isu na tinagsagaba isu na tinailansa nagsayasa iti darana natay isu na tapno iti kasta maited na kada tayo iti biag nga agnanayon. Okay, ket babaen iti pamati magun-ud tayo dagita. Babaen iti pamati maawat tayo ti anyaman nga insaganan iti Dios para kada tayo itata. Hallelujah. Isu nga makita tayo iti dijay nga babaen iti pamati metlaeng mangegan tayo iti timek iti Dios. Nang nangruna kadagiti nagpamati kini Kristo. Hallelujah. Ta idihaan tayo nga nagpamati kini Kristo, okay? Kailangan tayo nga mangeganti ebanghelyo nga isu ti umuna nga timek iti Dios iti bawat tattao nang nangruna kadagiti haan nga nagpamati. Isu nga nuhan tayo nga nagpamati ti umuna nga isawang ti Dios kada tayo ti umuna nga mangegan tayo kenasken nga mangegan tayo ket awan sabali no haan nga ti naimbag nga damag. Hallelujah. Okay, tawan iti wagas na awan iti daduma nga wagas tapno iti kasta. Hallelujah. Ket magun-ud tayo maawat tayo wenno awan iti daduma nga wagas na tapno iti kasta ket maadaan tayo iti biag nga agnanayon. No diket babaen laeng kini Kristo Jesus. Hallelujah. Isu nga uray iti pamati nasken nga mangegan tayo iti saon iti Dios. Okay? Isu nga adu dagiti kunatayo nga aramaten iti Dios. Okay, nga babaen iti Santo Espiritu. Hallelujah. Adu dagiti inayaban iti Dios nga mga kasabay, either propeta, evangelista, apostol, pastor, wenno manursuro ken dagiti na duma-duma nga ministron iti Apo tapno iti kasta mangeganda iti sao iti Dios, iti timek iti Dios nga makaited iti biag nga agnanayon. Hallelujah. Tawan iti daduma nga wagas nga inaramid iti Dios tapno iti kasta maited na iti biag nga agnanayon kada tayo nohan lang nga babaen kini Kristo Jesus. Okay, sulitan tayo babaen kini Kristo Jesus nga isu iti timek iti Dios nga nasken nga mangegan tayo tapno maadaan tayo pamati. Ket babaen iti pamati magun-ud tayo amin nga banbanag nga inted ti Dios para kada tayo. So nga nakita tayo iti napalpalabas, hallelujah, nga dagijay da nga timek nga patuloy nga iwarwaragawag, ibagbaga, isawsawang dagiti manursuro. Tapno iti kastaket patuloy nga mangegan tayo
titimag iti Dios. Isu nga uray ti Dios haan nga agsarsardeng nga agsasao, haan nga agsarsardeng nga mang ibagbaga ket ti pannakangiwat na ket dagitoy da ministro nga mang iwarwaragawag ti naimbag nga damag. Hallelujah. Isu nga no makita tayo iti dagitoy da adalan tayo itata. Hallelujah. Nga babaen iti Santo Espiritu, okay, nga nagtaeng kada tayo, ijay pay nga mas maaw-awatan tayo pay, okay? Nga numan pay tinangagan tayo nga sao no ebanghelyo no naimbag nga damag ket adda dagiti banag nga han tayo pay nga maawatan, ngem nasken nga denggen tayo nga denggen ket ijay to nga tumulong ti Santo Espiritu kada tayo tapno iti kasta ket umay iti pannakaawat kada tayo. Hallelujah. Tahana nga kayat nga saon nga nangagam ti namingsan ket uston. Nangagam iti namingsan lang may sanga oras kuna tayo uno duwa nga oras uno may sangal daw lang nga nangagam ket kuna tayo nga umanay siguro diayon haan kakabsat. Naglawag iti Romans chapter 10 verse 17 nga ti pamati ket umay iti panagdengeg ken panagdengeg iti mensahe maipapan kini Kristo Jesus. Okay? So iti pamati, hallelujah, ket umay ti panagdengeg. Okay? Isu nga makita tayo nga ammo tayo met nga datayo nga tattao ket naparswa iti tallo nga pasek. Okay? Espiritu, okay, kararwa ken bagi. Spirit, soul, and body. So dagitoy tallo nga daytoy ket ada itinasken, okay, nga nasken nga kunatayon nga aramaten tayo ti sao nga taraon, okay? Yes. Tapno iti kastaket masustinar iti espiritu, okay? De kararwa ken iti bagi, okay? Isu nga iti bagi tayo masustinar iti biag na numangan tayo iti nasasayaat nga makan, okay? So of course numangan ka iti nasasayaat nga makan, kayat nga sa uwan kakabsat iti nasasayaat ket dagitoy da dagitoy da makaited iti napintas nga kunatayo nga dagitoy sustansya, nutritious food nga kailangan iti bagi tayo. Okay, so nga haan tayo nga ibabawal ti mangan ti karne, ngem no karne lang nga karne iti kanen tayo. Okay, bigat aldaw malem iti may sanga bulan, medyo addan ti problema na diay. Okay, kastamot iti kunatayo nga nateng, okay, numot puro nateng, puro damanen iti kurang na, okay? Isu nga adda dagay kunatayo nga isuron iti dagiti science ken medicine ken dagiti doktor nga adda iti makunang nga balansi, okay? So no kas ano nga mangan tayo iti karne, kas ano nga mangan tayo iti prutas, kas ano nga mangan tayo iti dagiti nateng, kas ano nga uminom tayo iti danom nga nasken nga di kailangan iti bagi tayo isu ti ipauneg tayo, okay? So no kas ano nga dijay nga bagi ket masustinar iti biag babaen iti panagkakan, okay? Kastamot iti kunatayo nga kararwa, nga di kararwa ket isu dijay ayan iti kapanunutan tayo, isu dijay ayan dagiti lima nga senses tayo nga makunkuna, panagangot, panagraman, panagrikna, panagpanpanunot, dagay lima nga pasek iti makunkuna nga kararwa tayo. Okay, ken dagay panagdesisyon tayo, panagpanpanunot tayo, ket tapno iti kasta masustinar diay ken agbalin nga healthy kuna tayo, agbalin nga nasayaat iti kasasaad na, okay? Ket of course ited tayo met jay kasapulan na isu dijay makilangen tayo iti tao, makiistorya tayo iti tao, okay? Maki-interact tayo iti tao, makitungtong tayo, makiinistorya tayo, agministro tayo, maministruan tayo, ket kasjay nga wagas, hallelujah, ket agbalin nga nasalunat iti kapanunutan. Isu nga nang runa nga no nagpamati tayo kini Kristo, hallelujah, ti katungtong tayo, okay, nga nang runa ket dagiti kapamatyan tayo, hallelujah. Dagiti pada tayo nga nagpamati kini
Kristo wenno dagiti pasek iti bagi ni Kristo nagpamati kini Kristo ket isu tapno iti kastaket dumakdakkel iti pannakaawat tayo, okay? Agbalin nga healthy iti kapanunutan tayo. Ket kastamot iti espiritu nga nasken nga maitud iti taraon, okay? Haan tayo nga tartaraunan iti espiritu tapno iti kastaket dumakdakkel ti espiritu tayo. Actually iti espiritu nga inawat tayo iti Dios ket may nga espiritu. No di ket hallelujah at tilang kasapulan na, tilang kailangan na, hallelujah, ket denggen tayo daytoy saon iti Dios tapno iti kasta, hallelujah, ket umay ije kapanunutan tayo ket ije kapanunutan tayo isu iti dumakdakkel wenno limawlawa iti kapanunutan na nga yes, tapno tulungan iti espiritu tayo, babaen ti Santo Espiritu, tapno align, mailinya iti panunot ken iti espiritu tayo nga nabalbaliwan. Isu nga no kitaan nyo iti daytoy irugi tayo dito 1 Thessalonians 5 verse 23. Thessalonica 5 verse 23. Makita tayo iti daytoy. 23. Okay. Sapay kumatapasantuan na kayo anaan-anay ti Dios amang ted itital na aywanan na kumati espiritu kararuwa ken bagiyo ket awan ti pakapilawan da aging nga umay ni Apo tayo Hesukristo. So makita tayo ditoy bagi kararuwa espiritu. Okay, ket dagitoy da nga talo nga klase, hallelujah, talo nga pasek kuna kuma. Okay, iti katatao tayo ket ada iti nasken nga ited mo tapno iti kastaket agtalinaed nga salunat nasayaat iti kasasaad na, okay? Isu nga nohan tayo nga agdengeg iti sasaon iti Dios nang nangruna kadagiti nagpamati, okay? Hallelujah, ket narigat nga ti espiritu tayo ket tulungan na iti kapanunutan tayo. Okay, tanalabit ti kapanunutan tayo ket napnapnuan iti kapanunutan iti lubong. Hallelujah. Isu nga no mangegan tayo ti saon iti Dios nga mangbalbaliw ti kapanunutan tayo gaputat di espiritu nga isu iti kailangan na di saon iti Dios tapno tulungan na iti kapanunutan tayo nga babaen met lang iti saon iti Dios mabalbaliwan ti kapanunutan tayo tapno haan tayo lang nga agpanpanunot iti panunot iti lubong wenno agpanpanunot iti panunot ti nainlasagan no diket agpanunot tayo, hallelujah, nga kas panagpanpanunot iti Dios para kada tayo. Hallelujah. Ano mamingsan ket nagrigat tayo nga agpanunot no kas ano nga ti Dios agpanpanunot para kada tayo ti pagimbagan tayo no ti puro mangegan tayo ket madi nga damag, okay? So nga nakita tayo iti napalpalabas nga ti madi nga damag nga mangegan tayo mangted ti buteng kada tayo ngem okay, so nga no agyaman tayo inikanda tayo ti gundaway daytoy nga radyo 98.7 tapno iti kastaket agkaroon met iti taraon iti espiritu nga mangted iti nasayaat nga kapanunutan kadagiti agdengdengeg. Hallelujah, nga nukas ano nga adu dagiti mangiwarwaragawag iti mapaspasamak update wenno anyaman nga makatulong tapno iti kasta daytoy nga pandemya ket at least man lang nga makatulong tayo nga adu dagiti mga mangiwarwaragawag uray ditoy radio 98.7 ket aduon mangrugi iti agsapa aging gana iti malem ket adu da nga nagbalin nga pasek makatulong da maibagada ma-update tayo dagiti da nga banbanag ngem no nagtalinaed lang iti dijay dagiti mangmangegan tayo nga haan tayo met nga mangegan iti saon iti Apo nga kas naibingay tayo tinapalabas nga no puro madi nga damag ti mangmangegan tayo, of course umay iti buteng kada tayo ngem agyaman tayo, hallelujah, tano na imbag nga damag maipapan kini Kristo ti mangegan tayo den umay kada tayo ti pamati, umay kada tayo tinamnama, umay kada tayo iti turud, hallelujah, tapno iti kastaket agnamnama tayo iti Dios nga nagkari nga hana da tayo nga pulos panpanawan ken baybayan, hallelujah. Ket isuro na payda tayo nga agbalin nga responsibilidad, responsible, okay, nga anak na isuro na payda tayo itinasken nga aramiden tayo tapno iti kasta agbalin tayo met nga bendisyon kadagiti pada tayo nga tattao, hallelujah. Isu nga no makita yo ti inaramid iti Dios para kada tayo, hallelujah, ta numalagipyo kakabsat
Kay awan iti makaasidig iti Dios, awan iti uray maysa nga umasidig iti Dios, gaputa awan ti uray maysa nga nalinteg. Isu nga inbauna ni Kristo tapno babaen kini Kristo, haleluya, agsayasay ti darana mapakawan amin nga basbasol tayo, agungar ti makitalungal daw, agtugaw ni Kristo iti makanawan nga trono iti tugawan ti Ama, tapno mang ibalaet kada tayo, tapno iti bawat umasidig iti Dios, haleluya, ket no umasidig tayo iti Dios sigurado, haleluya, nga okay, tulungan da tayo iti Dios, okay? No hantayo pa nga nagpamati, o no awanan tayo pa iti biyag nga agnanayon, ited iti Dios iti Dios iti biyag nga agnanayon ken pannakaisalakan. Hallelujah. Ket babaen iti dayta, hallelujah. Then no makitungtong tayo iti Dios, hallelujah, nga nangted iti biyag nga agnanayon kada tayo, espiritu iti biyag, hallelujah, kada tayo, then mabalin tayon nga katungtong ti Dios. Ti makagapon no apay nga haan tayo nga makaasidig iti Dios, ket at ti may maysang nga rason no apay nga haan tayo nga makatungtong iti Dios wenno haan tayo nga makasalamuha iti Dios, gapuna ta babaen kini Adam, okay, natay tayo wenno ti kayat na nga saon naisina tayo ngem agyaman tayo tababaen kini Kristo Jesus, hallelujah, na ikan tayo iti biyag nga agnanayon, idi nagpamati tayo, ket idi nagpamati tayo, itata si bibiyag tayo, mabalin tayon nga katungtong ti Dios nga si bibiyag. Hallelujah. Okay, kitaan tayo daytoy. 2 Corinthians chapter 2 verse 10 to 12. Denggen nyo nga nalaing daytoy kakabsat. 10 to 12 pastor. Sorry kuya. 1 Corinthians. Ay, first Corinthians. Umuna nga Korinto, 1 Corinthians chapter 2 verse 10 to 12. Kunana, nupay kasta babayan iti espiritu, impakaammo ti Dios kada tayo ti palimod na. Sukimaten ti espiritu ti amin abanan. Uray dagiti na uneg apanggep ti Dios. Sige lang kuya, hanggang na verse 12. Ay. Tilaeng panunot ti may sa atao ti makaammo iti adda iti naken dayta atao. Kastamet at tilaeng espiritu ti Dios ti makaammo iti panunot ti Dios. Saan at espiritu ti lubong ti inawat tayo. Okay. No diket ti espiritu nga aggapo iti Dios tapno maawatan tayo ti kay papanan ti amin ngayon parabor ti Dios kada tayo. Amen. Hallelujah. Yes. Okay, so ano kita tayo daytoy datayo nga nagpamati kini Kristo ken dagiti pay agpamati kini Kristo na ited kada tayo iti may sapay manen nga tumulong kada tayo tapno iti kasta makatungtong tayo ti Dios. Hallelujah. Gaputa ti Dios ket espiritu kunana iti daytoy. Ket ti espiritu ti Dios nga mismo inbauna ti Santo Espiritu nga agtaeng kada tayo, tumulong kada tayo, mangiyasideg kada tayo iti Dios tapno iti kasta maawatan tayo dagiti banbanag nga inted ti Dios kada tayo, babaen iti parabor na uno in parabor ti Dios kada tayo. Hallelujah. Kano awan di Santo Espiritu ket nagrigat tayo nga maawatan dagiti banbanag nga nagapu iti Dios. Okay? Ta ti Dios ket Espiritu ket tilang makaawat iti Dios nga Espiritu, of course jay Santo Espiritu. Okay? Kitaan nyo ti daytoy. Hallelujah. John chapter 4 verse 23 to 24. Kitaan tayo daytoy. Ngem umasideg ti tiyempo ket dimtengen adagiti napaypayso nga agdaydayaw, daydayawen danto ti Ama iti espiritu ken kinapudno. Tadagiti kakasta ti sapsapulen ti Ama nga agdayaw ken kuana. Ti Dios ket espiritu. Ngarod dagiti agdaydayaw ken kuana, masapol nga agdaydayaw da iti espiritu ken yes, hallelujah. Jay espiritu ken kinapudno nga tuktukoy na ta ti Dios ket espiritu, ti Dios ket isuna ti pudno.
ket nasken nga no agdayaw tayo ken kuana, makitungtong tayo ken kuana, no kas ano nga manggagan tayo titimok na, manggagan na mo titimok tayo gapo iti espiriton ti Dios nga nagtaeng kada tayo. Hallelujah, gapo ta si bibiyag tayon kini Kristo. Hallelujah, espiritu tayo di pudno nga datayo ket nagbalin nga biyag gapo kini Kristo, itata mabalin tayon nga katungtong iti Dios gapo ta datayo nga espiritu nga biyag nga inikan iti Dios iti biyag nga agnanayon ket mabalin tayon nga katungtong isuna. Haan nga kasla idi nga datayo nga nanatay iti espiritu gapo kini Adam. So ano malagipyo, babaen kini Adam amin nga tattao natay da na isina da. So naadaan da iti espiritu nga natay ngem agyaman tayo tababaen kini Kristo inikan na datayo iti baro nga biyag, di espiritu ti biyag tapno iti kastaket mabalin tayo nga katungtong iti Dios. So nga naglawag nga han nga mabalin nga agtungtong tinatay ken si bibiyag. Taawanen iti komunikasyon da. Awanen iti mabalinda nga pagtungtungan wenno pagsabatan. Ta isu nga tinatay ken si bibiyag haan nga mabalin. Kastamot iti Dios nga si bibiyag ket no han tayo pay nga nagpamati iti Dios gapu natay tayo gapu kini Adam. Hallelujah, han tayo nga makatungtong iti Dios ngem agyaman tayo. Ta inted latta ti Dios iti sauna tapno mangegan tayo ket maadaan tayo pamati tapno magunod tayo ti biyag nga agnanayon ket no addaan tayo ti biyag nga agnanayon mabalin tayon nga katungtong iti Dios. Hallelujah. Isu nga datayo nga nagpamati ken dagiti agpamati pay, hallelujah, nga naadaan iti si bibiyag nga espiritu mabalinnan nga katungtong iti Dios. Okay, kita nyo dito 2 Corinthians 5 verse 17. Corinthians 5 verse 17. May sa abaro aparswa ti siya sinuman ama inaig ken ni Kristo. Wow. Naglabasen dagiti daan abanag ket dimtengen dagiti baro. Yes. Naglabasen ti daan nga banag. Jay daan nga banag ket jay daan nga biyag tayo. Jay natay nga biyag tayo nga tinawid tayo kini Adam. Jay baro nga biyag, jay baro nga dinumteng nga tuktukoy na isu di jay baro nga parswa gapo kini Kristo Jesus. Nga isu ti biyag tayo itatan, isu nga maawagan tayo nga baro nga parswa. Hallelujah. Yes. Baro ka nga parswa. Isumot lang ti tuktukuyan na daytoy iti John chapter 3. No sublian nyo ti John chapter 3 adda iti maysa nga pariseo nga manursuro nga masideg kini Kristo kunana Kristo anya ti kastaktap no matawid ko iti pagaryan iti langit ket kunan ni Kristo nga masapul nga maborn again ka, masapul maiyanak ka manen, di maiyanak ka manen maadaan ka iti espiritu iti biyag tapno iti kasta. Hallelujah. Ket okay, maadaan ka iti espiritu iti biyag ket kunan ni Nicodemo kas ano dayta anya ikastana ket lakayaan ako na kaslaki niya ni Kuya iti da kami anya ikastana nga maiyanak ka may manen ket kunana iti dijay nga maiyanak tayo manen awan sabali no haan nga ti espiritu tayo nga babaen iti pamati kini Kristo awaten tayo ti espiritu ti biyag tapno iti kasta ti biyag tayon ket jay biyag ni Kristo nga inawat tayo babaen ti pamati. Hallelujah. Isu jay tuktukuyen na ijay nga okay ijay John 3:16 nga kastalaunay iti ayat iti Dios iti sangalubungan kunana iti dijay nga inted na ti bugbugtong nga anak na nga iti sino man nga agpamati maadaan iti biyag baro nga biyag. Hallelujah. Okay, biyag nga agnanayon. Okay, tasaanen nga madusa kunana iti dijay saan kan nga madusa jay patay nga dijay. Hallelujah. Ket isu dijay jay daan nga biyag tayo. Isu nga itata kakabsat no nagpamati tayo kini Kristo addaan tayon iti biyag nga agnanayon. No apay nga ibagbaga tayo daytoy gapunata no kas ano nga mangegan tayo ti timok ti Dios mangeganmet ti Dios ti timok tayo apay. Hallelujah. Ta iti si bibiyag nga datayo nga nagpamati ken ti si bibiyag nga Dios ket mabalinen nga agtungtong. Haan nga kasla iti natay, okay? I-example tayo,
Okay? Han nga panang han nga dihan tayo nga respetaron dagiti natay. Ngam no example tayo kadagiti natayan no ada iti natay ken ada nga datayo nga si bibiyag ket ada tinatay. Okay? Uray an-anwen iti si bibiyag nga katungtong iti tinatay haan nga makapag subalit nga makasungbat haan nga agsao no anyaman ti salsaludsuden na anyaman ti bagbagana uray pay ited mo ti kanginginaan siguro nga banag dito rabaw ti daga haan nga kunan ijay natay nga salamat haan nga mabalinan nga ibaga taawanen iti komunikasyon da naputo den isu nga awan iti panag tungtong iti natay ken si bibiyag ket kastamot kada tayo iti imatang iti Dios nga idihan tayo pay lang nga nagpamati kini Kristo ket ti Dios nga si bibiyag ken datayo nga natay awan iti komunikasyon tayo ngem agyaman tayo tababaen kini Kristo Jesus nga inbauna tapno iti kasta isu iti matay madusa agsayasay iti darana mapakawan amin nga basbasol tayo ket no adda iti mang-ikasabati na imbag nga damang manggagan tayo iti ebanghelyo ni Kristo den ijay nga umayje pamati tayo agpamati tayo kini Kristo den ijay nga mauawagan tayo haleluya nga naiyanak nga baro nga parswa haleluya uno mauawagan nga naiyanak manen isu nga iti born again nga tuktukuyen iti John chapter 3 kathaan nga relihiyon haleluya no diket haleluya jay naiyanak tayo iti espiritu nga inawat tayo iti espiritu iti biag babaen kini Kristo Jesus haleluya isu nga makita yu iti daytoy okay apan tayo Romans chapter 8 verse 11. Thank you Lord dagiti maudi nga bersikulo tayon verse 11 yun kuya okay no agtaeng kada kayo ti espiritu ti Dios na magungar ken ni Jesus ited tumet daytoy na magungar ken ni Kristo ti biag kadagiti agrup sa abagiyo babaen iti kaadda ti espiritu na kada tayo. Oh, hallelujah. Diyan ang pagungar kini Kristo isumot lang nga espiritu nga agtaeng kada tayo madaydayaw ti Apo. Ket no adda ti espiritu iti biag kada tayo kayat na nga sauen mabalin tayo nga makitungtong iti Dios, mabalin tayo nga masidag iti Dios anytime. No kas ano nga anytime mabalin tayo nga denggen iti saon iti Dios nga inikanda tayo ti Dios iti lapayag nga makangeg. Hallelujah. Kastamot nga inikanda tayo ti Dios tingiwat nga agsao ket no agsao tayo makitungtong tayo iti Dios dengdenggen namet datayo. Hallelujah. Isu nga makita yo iti daytoy. Okay, lumagto tayo iti verse 16 ken 17. Then maudin to 26 and 27. 16 and 17. Makidanggay ti espiritu ti Dios kadagiti espiritu tayo. Mayat de nga sa makidanggay. Yes. No kumaubing ket makiayayam kunana, makisalamuha, okay? Makipulapul kunana iti dijay. Makipagmaymaysa. Hallelujah. Amen. Kitaan nyo di jay. Hallelujah. Isu nga nagsayaat, managayat launay iti Diyos. Hallelujah. Thank you, Lord. Makidanggay ti espiritu ti Dios kadagiti espiritu tayo amang ipakaammo nga anak na tayo ti Dios. Hallelujah. Thank you, Nagmayan Lord. Agsipod ta anak na tayo tagikuan tayto dagiti iduldulin na abindisyon nga agpaay kadagiti tattao na. Hallelujah. Makipagtagikwa tayto met ken ni Kristo kadagiti indulin ti Dios Wow. nga agpaay ken kuana. Amen. Ano mairanod tayo iti panagsagaba ni Kristo, mairanod tayo met iti dayag na. Glory, glory. Hallelujah. Amen. Amo yung kakabsat. Yes. Yes. Malagip ko lang dito no apay nga kas ano nga dagiti induldulin lang na ako na iti dito nga bersikulo malagip ko ni tatang ko adangay dagiti iduldulin na idi kanyak nga ited nanto kada kami nga kakabsat Dumakkel kayo. nga no jay kayat na nga ayuwen da kami paragsaken da kami ket adangay no ada dagiti ay ayam nang nangruna idi ada di tiyempo nga napan isuna iti abroad ket no agawid ket adda iti para kadagiti anak na. Amen. Ket malagip ko nga
namingsan kinuna ni Kristo Jesus nga kunana iti nasantuan nga surat nga kunana nun tupay da kayo nga ama uno inna ditoy rabaw ti daga ket amuyo nga agaramid iti nasaya at kadagiti anak yu. Yes. Hallelujah. Nang nangruna pa iti ama tayo nga adda sa dilangit. Hallelujah. Na tayo Woo! maten. Iso nga malagip ko no kas ano nga ni amak idikat agiyawid iti ayayam ited na kada kami paragsaken na da kami babaen kadagiti banag nga ginatang na uno inururnungan na nga inted na kada kami. Hallelujah. Imagine nyo kadi iti Dios nga managayat nga inted na ni Kristo tapno maadaan tayo. Hallelujah, iti biyag nga agnanayon. Yes. Ket kasama nga amin nga naimbag nga banag numan pay adda pay dagiti induldulin iti Dios nga naimbag nga banag. Hallelujah, ket mamati tayo nga dagitoy nga tiyempo ket ibukbok na kada tayo maawat tayo magunod tayo babaen ti pamati. Yes. Hallelujah. Amen. Woo, thank you Lord. Hallelujah. Isu nga kitaan nyo dito i-meditate yo bayan nyo nga ti Santo Espiritu agtimok iti puso yo. Hallelujah. Tapno iti kasta. Hallelujah. Ingato tayo ti ima tayo. Hallelujah. Rukatan tayo tingiwat tayo ket ibaga tayo Ama agyaman ako ta ay ayatenak. Hallelujah. Salamat tama nagparabor ka nga Dios. Salamat tama nagayat ka nga Dios. Hallelujah. Oh, thank you Lord. Isu nga kitaan nyo dito kakabsat nga ti Santo Espiritu nga adda kada tayo tulungan na datayo. Ti Santo Espiritu nga adda kada tayo ipalagip na kada tayo nga datayo ket anak iti Dios. Ket no anak ti Dios datayo tagatawid tayo nga kas kini Kristo. Hallelujah. Okay, kuya, lagtua mo the verse 26 to 27. 26 Okay. to 27. Mapanjay oras ta. Medyo adjustan basit iti oras. Thank you Lord. Kastamat nga iti kinakapoy tayo, umay na tayo tulungan ti Espiritu. Uray ti kinakapoy tayo. Hallelujah. Yeah. Iti Espiritu nga adda kada tayo, hana da tayo nga panpanawan, hana da tayo nga baybayan, no di ket tulungan na da tayo. Hallelujah. Okay? Kaditay ammo ti umno a panagkararag. Pati pa nakitungtong ti Dios. Ah. Isu nga no makita yo awan iti makuna nga Holy Spirit ti mahigagayad nga rod kada tayo. yes, awan iti makuna nga perpekto ti kararag na, kurang ti kararag na, dakdakkel ti kararag na, Napigpig sa nalawlawat kararag na, napigpigsa ti kararag na, okay? Ababalang ti kararag na, uno kuna tayo nga, nag-atidog launay ti kararag na, uno subsobra ti kararag na, uno kurang ti kararag na, kakabsat awan iti kasjay nga kararag. Tababaen ti Santo Espiritu, tulungan na datayo kunana iti dijay, nga makitungtong agkararag iti Dios. Yes. Hallelujah. Oh, thank you Lord. Espiritu amismo ti mangidawdawat kada tayo iti Dios kadagiti aso adi kabailan nga ibalikas. Makita ti Dios tinaguneg ti puso ti tao. Ket ammuna ti pampanunuten ti Espiritu agsipod ta idawdawatan ti Espiritu dagiti tao ti Dios kas pagayatan ti Dios. Yes. Hallelujah. Thank you Lord. Agiyaman tayo kakabsat. Hallelujah. Tanukas ano nga ti anak na inbauna isu ti mang aramid ti trabaho. Tapno iti kasta babaen kini Kristo. Maited kada tayo ti tawid, biag nga agnanayon, panakaisalakan ken amin nga naimbag nga nagapu iti Dios. Hallelujah. Ngem haan nga amin da tayo, okay? Ket ammo tayo dijay. Haan nga amin da tayo ket ammo tayo na diskubri tayo uno nang ngegan tayo dagijay. Ngem agiyaman tayo. Ta inikanda tayo latta iti Dios iti namnama tapno iti kastaket. Hallelujah. Numan pay agbibiyag tayo dito rabaw iti daga. Hallelujah. Magunod tayo, mapadas tayo, maramanan tayo, iti pudno nga biyag nga inted ni Kristo. Uray ditoy rabaw ti daga. Hallelujah. Ket makatulong kada tayo tapno maawatan tayo dagijay nga banbanag. Hallelujah. Ket babaen iti Santo Espiritu nga adda kada tayo. Yes. Nabasa tayo dagiti bersikulo, okay? Mangrugi ijay
no kayat yung basahin nyo latan gaputan nagpintas nga maamuan tayo ti kinapudno nga jay Santo Espiritu nga adda kada tayo. Okay, ket jay adda kada tayo nga Santo Espiritu isupay kit di kunana ijay verse 26 to 27 mang isursuro kada tayo nuhan tayo nga amo nga kararag tanong maminsan adu nga rodya ko natin yung agkararag da, no adda kasapulan da. Agkararag da lang, no adda sakit da, agkararag da lang. Awan iti dakas na dagijay, awan iti madi iti dijay. Ngam adda gayam iti mas napinpintas nga kayat iti Diyos nga panagkararag tayo, uno ko na tayo nga panakitungtong tayo kenkwana, nga kas naamuan tayo nga mangegan tayo titimek na babaen kini Kristo, kas tamot nga mangegana ititimok tayo babaen ti Santo Espiritu nga tumulong kada tayo. Isu nga nalabit, han mo nga amot isawsawang mo, han mo nga amot ibagbagam, han mo pa'y nga amo, no kas ano nga dumawat siguro, baka ko na aglalaok siguro ti ibagbagam, ngam salamat, hallelujah. Okay? Hallelujah, gapo iti Santo Espiritu nga tumulong kada tayo, isut mang ibalbalaet kada tayo, isu nga uray siguro wrong spelling, wrong grammar, hallelujah. Ngam gapo ta anak da ka iti Dios, hallelujah. Babaen ti Santo Espiritu maawatan na no anya dagiti banbanag nga kasapulan dagiti anak na. Hallelujah. Isu nga siguro uray wrong spelling ti panangisawang mo ti dawdawatem, uray siguro wrong grammar. Amo nga amo no i-English mo ba no i-Ilocano ba iti kararag mo. Hallelujah. Nga mahaanen nga issue dagiti da nga banbanag. Hallelujah. Nasken lang nga maamuhan tayo nga ti Santo Espiritu nga adda kada tayo. Kat isu ti mangibalbalaet kada tayo. Tapno mangegan ti Diyos ti anyaman nga isawang dagiti anak na. Hallelujah. Woo! Thank you, Lord. Time ko nga pagkararagan nak ni Pastor Ariel kakabsat at nervyos ko nga talaga. Ngam inot maglang ti Holy Spirit dayang ti mangigaga. Yes. Hallelujah. Isu nga no agtalek tayo iti Santo Espiritu. Isu nga no makita yo kakabsat ti saon ti Dios ken ti Santo Espiritu haan nga agkontra, haan nga haanda nga agkontra anya pa ti dadto mga termino kuya, haanda nga kas kuma agsupadi o yun, hallelujah, agsupadi haan nga agsupadi ti uno hang agkontra iti saon ti Dios ken ti Espiritu ti Dios. Hallelujah. Tati Espiritu ti Dios, ti saon ti Dios ken ti ama nga Dios may maysada kita, hallelujah, agrida amin, awan ti agsusupadi kan kadakwada, nudiket sang kamaysaan da, hallelujah. So nga madaydayaw iti Apo, agyaman tayo ta dati Santo Espiritu nga tumultulong kada tayo. Ket amok ken patsyek, hallelujah. Okay, nga adu dagiti dumdumngeg pay, ken uray dagiti nagpamati, hallelujah. Maawatan tayo daytoy ngay di nagpamati tayo kini Kristo na itud kada tayo ti Santo Espiritu. Tati Santo Espiritu ket sagot mutlang nga intud ti Dios para kada tayo. Tapno adak tumulong kada tayo, adamang i-lift up kada tayo, adamang ipalagip kada tayo. Hallelujah. Oh, thank you Lord. Ket sakbay nga ilepas mi manen daytoy nga programa kayat mi man nga awisen dagiti hanpay nga nagpamati. Hallelujah. Tapno iti kasta sang kamaysan tayo nga agpamati kini Kristo. Madaydayaw ti Apo. So kakabsat tulado nyo man dito nga kararag, wala po, agyaman kami. Iti ayat mo, iti parabor mo. No kas ano nga inbaon mo ni Kristo, nga isu ti agsagaba, saya sa iti dara na, matay, agungar, tapno madang kamit biyag nagnanayon. Kasta nga inbaon mo iti Santo Espiritu, tapno iti kasta, tumulong kada kami, mang ipalagip kada kami, mang i-remind kada kami, ti inaramid ni Kristo ken ti aglaplapusanan nga ayat mo. Ket agyaman kami Ama, agpamati kami, awaten mi ti amin nga sagot nga inted mo kada kami babaen kini Kristo. So salamat Ama, tananggan mi ti timek mo ket ammo mi met nga manggam iti timek mi gapu iti Santo Espiritu. Ito iti kararag mi tinagan ni Jesus. Amen. Yes. Kat ulitin may dagiti kayat na ti ag-text iti programa tayo. Dagiti kayat na nga saludsudan, dagiti kayat na nga i-share mo iti programa tayo. Dahil iti text line nga mabalin nyo nga textan. Kaya dagiti gayam kayat na ti umay kadagiti into no Domingo iti church.
At iti-text line tayo 0999-6968-167. Ken 0948-6984-085. Amen, amen. So, ti Victorious Family Mission Fellowship, kat patuloy nga nakarukat iti ruangan na, tapno iti kasta, agdengeg tayo iti naimbag nga damag. Kat ano kayat yung umay, iti every Sunday, ada di kilometer 5, likod ti Mercury Drug Store nga ti Cebuana. Makita yung lang iti church, and welcome tayo amin. Nagyaman tayo iti apo tayo, nikanda tayo ti lugar tapno iti kastakat, tayo agdengeg iti naimbag nga damag. Amen. Hallelujah. Isong ano kayat yung umay, mabalin kayo latang text kaputada ti services tayo. Okay, kastamot iti Faith Love, ada iti service tayo iti every Sunday iti Pingat and Pine Breeze iti Malum, and adamot lang ijay Central Gisad. Hallelujah. So iti Central Gisad home church, kat mabalin nyo lata iti umay, text kayo lang tapno iti kasta, matulungan mi kayo. Hallelujah. Amen. Katulitin mi dagiti number nga mabalin nyo nga textan 0999-6968-167. Ken 0948-6984-085. Kaya tumayan na ita, agpakada kamin. Kaya tayo tumanan malam na bigat, tintay pa nagkakadwa, iti kastimod ng oras 9 to 10. Iti programa tayo Daily Grace. Makadwayo matlang nagiti pagayam yo, Kuya Eddie Bona, ken the Gospel Preacher tayo. Amen, amen. Ariel, kapsat yung Ariel. Grace upon grace, favor upon favor, kada kayo amin. God bless, God bless. God bless you all. Sakto, 0-0.